FM, Falam FM, Radio, Falam FM, Radio. Falam FM Radio. Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Falam Community Media ihsin keimah Johnny Lalbiaksui in nan kutnem ka lo kai a si. Tucaan ih kan sim dingmi cu mi ṭhangso lo ding ih thinlung ruahnak. Mi ṭhangso lo ding ih thinlung ruahnak. Tumtahmi nei lo pawl ih umtu daan cawn duhnak thinlung a nei. Rul mitcaw vekin amai hrang lawng ruat in duhhamnak a nei. Nu le pa upatnak a thiam lo tlunah amah hnakin kum upa pawl upat duhnak, hmasawng zaangfahnak thinlung a nei lo. A har lai ih a rak tuamhlawmtu a thei nawn lo. A suahpi u le nau par siseh, a sungkhat, a miphun, a hnampi pawl parah khal siseh, lainatnak, duhdawtnak thinlung thiang a nei lo. Nu le pa nei lo, u le nau farah pawl a duhdawt thei lo. Nautat hmuhsuamnak thinlung a nei. Iksiknak, sualnak in a khat, a puarthau zet fawn. Thiam ngaingai lo, thei ngaingai lo, a thutheih sun zumnak in mi lakah rel in a ṭong hluakhlo. Mi ṭha lo pawl ih thu a zawm ih mi nautat ziang mi siar lo pawl ih thu relmi ah a lung a awi. Thudik parah Pathian ṭihnak thawn ralṭhat zet in thu a relcat ngam lo. Thuforhmi a sia a ṭha a thleidang thei lo. Sual timi a fih lo. Sual tuah duhnak thinlung in a khat. Rit theih si, zu nunau ah a buai. Teimak zuam awknak thinlung a nei lo. A thin a sau lo ih hnuaidurnak thinlung a nei lo. Ca tampi a siar lo. Kiangkap miṭha pawl le mi ṭhangso pawl ih nuncan umtu daan cawng tahrat in amai nun ah rem a tum lo. Amah le amah a fim awter ih midang ziang siar lo in duh aw ngialngial hngal zet ih um duhnak thinlung a nei. Thil ṭha lo tuah ah ningzaknak, ṭihnak a thiam lo. Mi engtainak le mi dodal duhnak thinlung a nei ringring. A kaa in mi relsiat duhnak thinlung a nei ringring. Tucaan ih kan siarmi cu hi hmuah in kan cawl hrih ding. A ngaitu nan zate parah lungawinak tampi kan nei.